Nyang keudua, mungkin di samping Bang Muslim peugah bunoe, lôn neupeugah dua boh ka keujadian di Lhokseumawe teuntang PPKM, teuntang darurat Covid. Dua-dua jih nyang karab beuntrok beutôi, sang meunyoe keu lhèe ka jadi beuntrok. Nyang phôn Balai Nugraha teuntang jak peulét ureueng teuntang pembatasan ureueng malam, ureueng masyarakat untuk beraktivitas malam. Hinan karab beuntrok ngon awak GAM. Dan kemudian ban-ban nyoe teuntang penyekatan lom level 4 di Lhokseumawe nyang viral bak Facebook gata kalon deungon awak GAM cit, teumasok na Panglima GAM, salah sidroe Panglima GAM dalam moto hinan, sehingga lahé bahasa budé-budé ka kukoh, mantong ka peugah wok. Jadi nyoe nyang lôn bayangkan, hai keutua, hai peumeurintah Aceh, nyoe masalah rayeuk sang meunyoe keu lhèe syok lôn ka jadi beuntrok. Meunyoe jadi beuntrok, takot-takot peue nyang ka neujadi tai awak droeneuh, peue neunak bloe moto, neumeukawen le-le, neupeugah rumoh raya nyoe hana meuteumé lé, kareuna eunteuk akan keujadian beureutoh beudé lom, Teungku. Sabab meunyoe ka beureutoh beudé, yakin lôn Covid-Covid nyoe ka jak lé mai, hana lé Covid. Nyoe Covid kareuna hana beureutoh beudé sagai. Keumudian, atoran nyang jipeujak lé peumeurintah adak jeuet. Meunyoe neuyue kurong ureueng, neubi makanan. Meu binatang pih, nyoe ka neukurong neubi eumpeuen. Meuhai bèk larang-larang ureueng Aceh mita raseuki. Nyang salah. Tota-tota salah. Hadir neugara nyang lôn kalon uroe nyoe sibok ngon urusan nyang hana that peureulèe. Padahai ureueng Aceh bah geubeuteuntèe keudroe, kiban cara geuudép, kiban cara geumeumaté. Hana payah sibok neugara jak peugah nyoe, jak peugah jéh. Nyoe memang na neugara untuk jibantu rakyat. Peue nyang na mudah, meuseu neugambarkan uroe nyoe bahwa darurat nyan seolah-olah siat teuk maté lam siklap mata, maté bandum ureueng Aceh. Man keusan terakhir peue peureulèe peugöt, neupeugöt bangunan? Ka hana mungken hana keuneuk jak lé. Leubeh göt lôn pike adak pih na gara neubuet bangunan, neutunda bandum, neubagi laju keu pruet ureueng, peujuang neubagi, hai peumeurintah Aceh. Neupeugah bak Pak Jafar, bak Pak Gubernur. Tapi gubernur tanyoe lôn rasa le that ka nyang hana sesuai, hana sesuai jalan lé. Lagèe sang-sang hi hana mampu geukelola Aceh di Teungku. Man leubeh teuhoreumat kupiké lôn gubernur nyan geuh geumundurkan diri laju keudeh daripada dimundurkan. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Pak.